Jewe murabona amaze igihe ngo ndiko ndazunguruka mu Burundi, ndaba situation y'abenegihugu ingene bameze. Hari umuntu arigera ateka umutwe ngaha? Ndabona incabwenge zirimo. Murateka umutwe igituma uno munsi uwahora yitwa umukire ari wavuga ko ari umukene, uwahora nawe ari umworo babarimyi nawe agaca avuga ko yaduze, yatunze? Ubu hari imigwi ibiri. Kera umukire yari umufonctionnaire, umukene nawe umworo yari umurimyi. Urabona ingene abarimyi bari à l'aise? Siriko mubazunguruka mwe mukabaraba, bari à l'aise. Iyo mubonye utu tuzu tw'amabati, irya nzu ubona ni dividende. Ntushobora kubaka inzu waraye ubusa, uja kugura amabati utagira ivyo urya, ntibikunda. Irya ni dividende. Uruhigi rero rwarahindukiye. Murigera mumenya igituma? Jewe gituma ndabimenya, umunsi umwe ndi umushikiranganji w'intwaro yo hagati, inzara yarigeze gutera, yari yateye mu 2007, inzara mbi bituma urumva umushikiranganji w'intwaro yo hagati. Burya abantu ntibaramenya umushikiranganji w'intwaro yo hagati uwo ari we. Burya ni directeur général des ressources humaines. Ntimuze murondere n'ibindi. Umushikiranganji w'intwaro yo hagati ni directeur général des ressources humaines. Hanyuma rero turiko turava muri irya nzara, ncanagiriza ko abarimyi aribo barya nabi. Ndiko ndabamobiriza: mwebwe murya nabi, nico gituma mudatunga. Nti none niko 80% y'imishahara y'abafonctionnaire aja mu ndya, ni kuko inje mu barimyi nteranije iyo mishahara, ni ukuvuga abarimyi bari kuba batunze. None kubera ko aribo boro? Burya kugira utore solution baza kwiga ikibazo: kubera ko ari aboro, ayo mahera 80% de salaire aja muri mwebwe abarimyi, kuko ntimubibaha ku buntu. None ko ntayabona, muguma muri aboro? Ico gihe niho nariko ndabivuga. Ubu niho ngarutse mbonye abarimyi basigaye bubaka inzu z'amabati, bafise amamoto, ntangura gusubira kwiyumvira, nsubira inyuma, ncasanga ikiguzi mu burimyi abo bakire batanga ifaranga ni meya. Finalement, ce n'était pas 80%. Je urumva nakwarikiye ndaba umuntu ivyo arya, kumbe umurimyi yararima akarima hectare ntaronke n'10,000. Nuvuga babironka ku buntu. Imbegete y'ibijumba ukagenda uyikoreye, bakaguha amahera atarenga 5, 10, gihe bavyita ingorane. Hanyuma rero ayo yandi mahera yacaja muri luxe. Nico gituma umufonctionnaire yitwa umukire, kuko niwe yari capable yo kunywa ikiyeri, akaba capable yo kugura ikinga. Hanyuma mu uko isi ihinduka, umurimyi ahava nawe ariha agaciro. Yiha agaciro rero, atangura kwiga le coût de production imeze gute. Wa mufonctionnaire, cette fois ya 80% aca yijana gusuma indya. Cette fois asanga amwe yo kugira luxe, vya biyeri ni 20%. Yahora anywa amacupa atatu, aca asanga anywa rimwe, aca avuga ati: "Ubukene bwanteye." Muga ntiyigera amenya ko kare yari yarariye umurimyi aramumara. Muribuka aho za 2021, umugabo yarava muhira afise inkoni, ashoye inka, atazi iyo yororewe, ashoye inkoni, akagenda hajya impande y'isoko kwibuye. Niho hari isoko y'inka ikomeye cyane ngaha muri Rutegama ca Kiganda gutyo, ni hagati ya Rutegama na Kiganda. Wewe ushoye inka, we wayoroye, ushoye ati: "Zana iyo nka, ni jewe ndayishora, si wewe." Agaca bari wayishora mu isoko, bagaca bayigura 600,000, agaca akuzanira 400,000, nawe agatwara 2,000 ku munsi. Agaca ataha, agaca atwara 200,000 umunsi, agatahana 1,000,000, agaca yigira kwirigara, akinywera ibiyeri, kuko iyindi soko izorema, akumva ko ari umuntu w'umugabo neza gushora inka utigeze umenya niyo yororewe. Hanyuma wa murimyi aravuga ati: "No, uyu muntu anye exploitation de l'homme." Kuva ubu rero nanje ndasa ubushikiranganji bw'intwaro hagati buca bwirukana abakomisiyonere bose, baca bavuga ko ari abakene, babaye abakene. None uwo muntu yari atunze atari kimwe yigira akora ari ukurya umukozi. Ivyo vyarabaye umukokayi. Je mbwira, jewe nirirwa ndarima, ubu ngira nje muri affaire, ngiye kurira bisi, nkabanza guhemba umukokayi yirirwa yicaye, kuko ajya nza gutanga umushoferi acakura agahako kayi yiyicariye. Umunsi umwe hariho umukokayi yanterefonye, kuko abakokayi jewe barabajama, arantelefona acambwira: "Mutama, raba ukuntu wongira, erega ubukene buramaza." Ntigute? Ngo ntuzi ko badukuye mu kazi? Niwe wakora iki? Ngo nari umukokayi. Ako kari akazi? Nje ndamubwira nti: "None igihe babirukana barabatse amahera mwari mumaze guca, ayo mwari mumaze gutwara barayabatse?" Ngo ya. "Wararose umutahe, rero genda ukora ubu." Niko nace ndamubwira: "Wararose umutahe, genda ukora ubu." Umutahe wironkeye ku buntu ata effort nimwe. Kugenda je ukamenga sishobora kurira bisi atafashe ukuboko, kandi ishobora kuyurira, agaca avuga ngo mpemba, ngo namwurije. Yampaye inka mugenzi, umuntu w'umugabo akomeye. Erega iyi niyo tere twashikiyemwo. Je rero ngira ngo ni ukubera byose baca bavuga ngo neva, neva, neva. Nico gituma mfata uwo mwanya nkiyumvira kugira amenye ico nja kwigisha abenegihugu. Nk'ivyo usanga mutari bwavyige ngo mu birara igituma uwahora ari umukire uno munsi ari wavuga ko akenye, uwahora nawe ari umworo ugasanga nawe akaguru yageretse ku kandi ariko yinywera akayeri. Urwo ruhigi rwahindukiye gute? Abagabo b'abagwizatunga uza wumva ko bavuga ngo wa muhungu we, ngo ubu turiko turya amahitira, ngo Neva ntiyari bwaze, ngo ubu turiko turya amahitira. None mwari bwabone ko Abarundi bose uwo ari we wese ashaka kwiba? Agahinyuza je ndabereke: shora ikintu ku isoko, uza ubona Neva niwaje kukigura akakubaza ngo nangahe, ukabona ko agira gure ico wagurisha 5000, ntuco uvuga ngo 10,000. None nturi umusuma? Urumva ntugurishije igicuruzwa, ucuruje umuntu. Nuvuga esprit niyo kurya uwundi. None uwo muco twawukuye amaja, twawukuye amaja ngo ko ari naka naya? Uwo muco twawukuye amaja? Je natumye umuntu ku isoko: "Genda ungurire iki." Baramukurikirana, basanga azanye iwanje. Uwo muntu yaridoze ngo ngo sinamenye ko kigiye kwa général, ngo hajya sinabura na 5 ndyako. Yaridoze, iyumvire kwidoga ngo ntiwivye ntuze. Ni ukubera vyaragiye mu muco, vyaragiye mu muco. Iyo rero utwawe n'umuntu afise uwundi muco, aragukatisha gushikaho umutwe wawe wose ugenda. Wari umuntu w'intungane, wari umeze neza, bikaba urudubi. Nico gituma n'umuntu umubujije kwiba mu mutwe atereza kwiba, ubu mwishe. Oya, abashinga amateka, umunsi umwe nabagirishije koze rimwe, ndababwira nti: "Nta muntu amerewe neza nk'umushinga amateka." Umushinga amateka niyo yifitiye i deal, agenda ahava aja kuraba ibiraya vyiwe ko bibagaye, aca abwira uwundi ngo uraza kunserukira. Mpora muramumanika kabiri. Ntuba waserukiye uwundi? Ko ntarabona président de l'assemblée aza kukubaza ngo we ngo uwuserukiye ari mu bitaro wapi? Murambona ingene muhendahenda, namutelefona ngo yango ngwingo wonani ngwingo dufashe, yibereye ku i deal. Je narabaharuriye, ndababwira nti, je naharuriye abashinga bateka nti: "Umenye yuko wewe uzohembwa 180 miliyoni zitarenga kuri manda yawe." Mugaga aca agenda gufata crédit de 120 millions ngo aje kubaka inzu. Iyo nzu, urumva amahera yo mubereye umutahe agiye kubaka inzu. Iyo nzu agaca aheza manda isakaye gusa, ari kigangara isakaye gusa. Ya mahera yiwe yarayamaze, afise ikigangara c'inzu. Nico gituma caja kugwana ngo ubu nyene nyongera manda, ahandi hoho ndapfuye, ya nzu yanje. Hariho umushingamateka namubwiye nti: "Ubu nyene genda uharure amahera uzohembwa mu nama nshingamateka, wicare uyaharure, hanyuma uca ugenda usabe crédit, uca utanga urukore inzu yawe, iyo nzu ubamwo, guma uba muri iyo, hanyuma uwo mutahe uzoheza mandat, uwo mutahe wawe usanga ayo mahera yose wahembwa ari hari." Naramucunga kwe, kandi yahejeje mandat ameze neza, no bameze neza. Mugabo urumva wewe namuvuze ndagucunga hamwe bahora baca ngo crédit y'imodoka. Ndamubwira nti: "Gura akaduga kakandi kagugwa make kakubera umutahe." Ukaja kugura ngo ngira ngo uruduga, ayo mahera azogupfa kubusa. Kubera iki rero? Ivyo vyose ni ukubera tutagira esprit yo kuraba iyo uja. Utegereza kubona iyo uja. Kugira ubone iyo uja, banza urabe ingorane zaho uri, ubanza uzige zose, uti: "Sha, aha hantu ntaho nshaka, nshaka hameze kurya. None nzohashika gute? Uwo mutahe mfise uno munsi ntiwombera umutahe wo gushikayo."